Moi rostomili, wyrządzę wam cosik o starych ciotkach z Czech. Jak macie radzi to moi dżistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mój kanał. Mój starzyk się urodził w Łazach kole Orłowej, jeszcze z Austrii. Na miano mu było Adolf. Urodził się we familii Hawierza, też Adolfa. Potem nie skorzy dziepro się przekluzili do Małych Kończyc na Podlesi. A prawie wszystkie jego siostry se wzięły chłopów z zachodniego brzegu Olzy, ze Zaolzio. A tam się przekluziły. Z początku za starej Polski, jak jeden do drugiego chciał ząść albo zajechać, to jeden stykło wojokowi na granicy pokazać papiór, no a on puszczał, a ani się bardzo nie dziwał do taszki. Więcej się chodziło jako jeździło, bo te stare ciotki mieszkały oto we Frysztocie, w Karwinie, a w Pietrowicach. Tuż to było ganz blisko. Potem nie skorzy, jak przyszli komuniści, to granicę Durg zawrzyli, a jak się Starzyk chciał wybrać do Czech, do Czechosłowacji, to musiał w Becyrku se wyrobić papiury, albo ciotki musiały mu posłać zaproszeni, że go pozywają do siebie, do Republiki Czeskiej. Na granicy wojocy sznupali po taszkach. Tuż nie lza było nic przenieść, ale ludzie byli chytrzejsi, jako czerwonowładza. Ba i jedna ciotka, co mieszkała w Małych Kończyc, dycki rada się pięknie oblykała, tuż chodziła ku siostrom, a potem do obchodu z lątami a z budkami. Ale tam szła w starych lątach, a dziurawych budkach, a te dziurawe budki w Czechach po czeskiej stronie wyciepała, a spadki przyszła jako szumno wypierczono paniczka. Była kapkę chrupszo, bo miała na sobie 3 swety, 2 koszule, a 2 mantle. No ale jak się chciało w taszkach przenieść jakieś jodło, to też ludzie naszli sposób. Bo w aucie albo w cugu stykło wyciągnąć tworuszki, co tak smerdziały, że wojocy iny z daleka się dziwali na paszport, a iny kiwali rękami, co by jechać. Największa sranda była, jak ciotki chciały przyjechać do Polski na wesieli. Było ich z chłopami, a z dzieckami tela, że do auta by nie wleźli, a autobus był za drogi, co by go wynająć. Tuż ujec wymyślił, wyszpekulerował, że weźmie mały traktorek, takiego dzika, z przyczepą, a jakoś ich te ciotki na wesieli przywiezie. Każda se zebrała jeden stołek, siadła se na nim na przyczepie, a tak jechały z chłopami, a z dzieckami do Polski. Wojocy ich ani nie kontrolowali, bo to było fest randowne. Bo se przedstawcie, taki chłop z brodą jedzie traktorem, a na przyczepie na stołkach siedzą szumne paniczki. Jako przyjechali spadki, tego już nie wiem, isto zaś pytali ujca. Dzisiaj już starych ciotek nie ma, ale kańsik na Zaolziu, na tym zachodnim brzegu Olzy, żyją ich dziecka, a wnuki. Można już, a i prawnuki. Wojoków też na granicy nie ma, ale dycki jakże je w Karwinie albo w Pietrowicach, to widzę ciotki, jak ze starzykiem szpacerują pomiędzy, a wyrządzają jako je tam z tamtej strony Olzy. Rodzili się w jednym świecie, ale umierali już każdy w inkszym. Rostomili, macie takie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Jak macie radzi to moi dżistani, to mi subskrybujcie kanał. A ten drugi obrazek to jest film, co można się wam spodoba. Dziękuję pięknie.